atumi pen laso oso kam arnivang ke kam dam pulo. Anke opai pu ne kam damji pusi arnivang ta kethan than. Amat ke atumi abang ke alang nangthan kangki det amat lapu ene damjui ya. Adap pen. Dak pen kedam ke baji throksi aji tim ba baji throksi bak dolo. Oi. Adap apor de? Adap apor. Lasi nohok le kiba la lokhon inghi nohok tame do pulote rat aphan pachinilo. Lasi la lokhon inghi neli sopo lo. Lasi lokhon inghi nohok le do pusitame neliphan la phone number dolo. Laso phone number pen nangpachinira nelitum aphan kiba khobor nangkuri iktha. Lapen nohok le nangtum chetong pusitame oso aphan pine khangchek ra neliphan khobor nangpi iktha. Oi.